Rajbari o aswk aswgwi Tiprasarokno thogwi tongkha Tripura hasteni Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Abo haino sakha haste BJP ni GS Bipin Debbarma. Khulumkha naitongnai joto khapang mari kiching tei takhuk bukhukno. Tripura hasteo tabukni o jorao thwngkwrwng hapharo belai kheno dwr dwr kwrwi laijak. Tamoni hinkhe bwskango ADC chongmari. ADC chongmari o jeswk phano haphango achukna nango, jesa bodol phano. Aboni bagwino tabuk o jorao thwngkwrwng hapharo kaisa tei kaisani ukologo kok salaimani, sejalaimani chwng nugwi mankha. Dolsa ba dophani bagwi samung khlainai hinwi saktharwi chirik khokhogwi samung khai tongo. Tei dolsa khai ba bahai khlai haphango achugwi man, bahai khlai o Tripura hasteno control khlai man, bahai khlai haphango achugwi kwbang kwbang rang bohogo dai man, nok tangwi man, lama swda swnamjak, swnamjakya abo uansukya. Phiyaba niji rang puisa khanani, niji nok tangnani, gari painani abo imang nugwi tabuk kwbangma Tripura hasteo rajniti ni hapharo belai kheno tabuk nugwi mano. Chwng o jora nugwi mankha, Chorilamni kaisa BJP ni lukuthum pandao aro o hasteni Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo thangwi sogwikha. Aro o thangwi hasteni BJP GS Bipin Debbarma bo aro thangwi sogwikha. Aro thangwi kok narwkna thangwi omono sakha, ang hinkhe belai kheno chikon, sadharanto Tripura hasteni borok se. Nwng khai Rajbari kotor wngwi Rajbari tongtwi Tripura hasteno thokwi tongkha. Tripura hasteni lukurokno thokwi chawi tongkha. Tripura hasteni lukurokni bokhorokno North East ni mungwi tola khiklaikha. Abo hai hinwi Bubagrani phaisingo kok silchawi sakha haste BJP ni GS Bipin Debbarma. বিকল্প লামা। BJP no karwi, Modi Manik Saha no karwi tei kuno bikolpo ni lama kwrwi. Jara tino sanairok, ang o Rajbari o kok rohornani muchungo. Ang sadharon borok no, ang chota mota neta no. Nwng le Rajbari ni kotor, Rajbari ni borok no, rang gwnang ni borok. Ang sadharon sa, sadharon o rajyo ni nagorik, o rajyo ni proja hisebe. Nwng tini kwbangma borokno kok rwui thangwi nai, tamo khlai mankha? Ang sadharon borok, ekjon sadharon karjokorta hisebe, ang gorib borok hisebe, Tiprasani bagwi samung khlaina bagwi ang uansukgo. Nwng hai thokai bas khlainai, thokai rinai, Tiprasani bokhorokno ang North East ni mungwi phaila. Norok o jagao nukha na, kwbangma borokno fake promise riwi nai, kwbangma borokno dabi daba phunugwi nai, ondokar lama khlai tong thaka, se rokom bhabe tini CPM ni Jiten Chaudhary bai Radha Charan jemon 25 bosor thokai chai thaka, tabuk sei rokom bhabe ADC o jara tongnai rokbo chini borok rok thokai tongo. Aboni bagwi ang o Churilam basi, haya khe jara Sutarmura basi. Abono karwibo teibo sakha, bisi kolokma romwi ADC o haphang achugwi CPIM je thogwi rang chalangkha, abo haino tabukni je Bubagra bai naikoljak Tipra Motha ADC chal tongnaibo, abo hai khlaino ADC o rang chawi tongo, thokai tongo, mungsa develop khlaimaya, abo hai hinwi silchamung rikha haste BJP ni GS Bipin Debbarma. Chwng nugwi mano mo mangpili. Obo hinkhe Choliramni Tripura hasteni Mukhyamantri ni lukuthum panda. Tei kaisa hinkhe obo hinkhe India ni bisingni chikonsa rajyoni kaisa party, Tipra Motha Party. Obo naina di borok, borok borok bang. Je BJP India ni ya, pura world ni top rajniti bodol hinjanai, bini lukuthum panda tei Tipra Mothani lukuthum panda bwswk borok pherlaima. Oro saimankha hasteni lukurok bo party no eba bo bodol no borok hamjak. Chwng tei kisa koktwma khwnai mankha je Chorilamni Sutamura bazar tinini o salo hasteni Mukhyamantri phainano khwnawi kaisa phano dukan khulokliya. Dukan kaisa phano khulokliya, joto muthubwi tonikha. Abo tamoni bagwi saimaya? BJP haphang chajakya wngwi da, Mukhyamantri no chajakya wngwi da, je aro dukan ri tongnairok borok dukan mwthakha. Phiyaba a dukan nai Tipra Motha khainai simi buya na, aro IPFT khainai bo tongnai, BJP khainai bo tongnai. Phiyaba a amchaini bazar joto muthubwi rikha. Oro saimano hasteni BJP tei mukhyamantri no a bazarni borok chajakya na. Chwng khwnai mankha a amchaini BJP ni netani khuktwi omo Tipra Motha rok se khaio hwnwi. Tipra Motha rok se o boni program no je luku kuthum panda no thangnani bagwi chaitogwi Tipra Motha rok se dadagiri khlaiwi sikiri sokro khlaiwi dugan muthubo hwnwi kok silchamung siljakha. Phiyaba kubui tamo abo tabukbo srai srai wngya. Bwskang salo saimanai sabo kwplai wngno, sabo kecheng wngno. Tabukno saimanai ADC chongmari o sabo kwplai wngno. Yang BJP hapang bo jeswk phano ADC o bo hapang no achuknani abo phan thonlaijak. Yang Tipra Motha bo jeswk phano je achuk tongmani abono roli maya twi khe kwrak khe khatungwi tonglaio. Tabuk sabo kwplai wngno abo jorano sawi mansinai.